Barchaga assalomu alaykum. Uzoq yaqindan qarab borib o'tirgan apa qarindoshlarim, ag'anilarim. Qayil qalaysizlar? Dehqonlaringiz yaxshimi? Barchangizga bugun shunday bir ziyoratingiz, qilgan ziyoratlaringiz qabul bo'lsin. Sol aman sol borib qaytdingizlarmi? Biz mine kishiga efirimizde aytqanday kişi ajayip kılıp özeniz körgen çıkarsılar natijni patolog jumsarım boldu endi nöbet maliarkaga dep kaldırgan edik mine Kalmurat degen inime kelip oturman hazırkı wakta bazardaman sonday magazinde men usul jerge kelip Kalmurat menen telefon inimiz menen söyleşken edik Kalmurat kanday kılamız maliarka jakların kanday bulamaz dep oylasayak dep olam как раз Talgat aja sagan zona ketin dep atırım birge oylasatın zatlar bar edip özüm aytıp atılgan edim Biraz mine buyurgan waktım bugün ekin. Hazır saat ketti. Tak 3 yarım abetten keyingi waqt hazır. Abet kechige hech qanday jumis bolgan joq dostlar. Sol endi hazır bugün ertenge tayyarlık köremiz. Xuday xalasa 2 kun ertenden baslap, xuday xalasa jumisga kirishimiz kerek sol. Sol. Al ziyaratlaringiz qalay boldu dostlar? Kommentariyada yazıp qaldırın. Qalay ötti? Zor köngüllü bolup barıp qaytdıңыздар ma? Sonda bir 9 may degen bir bir жақсы да себебі денемізде ham немізде айтады пайғамбарымыз айтады 9-шы майда зиярат қылыңдар зиярат қылғанда адам деген өлімнің хақ екенін таналып қайтады да қашандыран біздер ham кететінімізді таналып қайтады екен да адамзат соның үшін негізі барған жақсы екен 9-шы майда зиярат қыл сол енді зиярат қылғанда біздерде көпшілігіміз бақытқа қарсы барып ойлайман барғандан кейін жа топырақтарын шашып үш мәрте айланып содан кейін де әуленің тасын басы деп басыңа тигізіп үш мәрте өйтіп ырымлап келген жоқсыздар деген ойдаман құдай қалайса жақсы қылып құранларды оқытып құран тілаватларды қылып оқытып сөйтіп қайтқаныңыз шығарсыздар деп ойлайман сол себебі менен басқаға сыйынбаңлар деген не бар да көпшілігіміз барып зиярат қыламыз дейміз да бірақ жаңағыдай қылып аталарымызға сыйынып кете береміз да сол достар енді ол үлкен марузаға басламақ қояйын ал бүгін көңіліміз көңіл күйіміз зор ініміз қазір экранның мына жағында бірге тұрмыз қазір біргелікте ертеңгі планларымыз хақында сөйлесеміз онда біз бастаймыз құдай қаласа байрақ қалай тұр достар құдай қаласа Қалмұрат енді қандай қылсақ болады Құдай қаласа енді бірінші сұрау енді сен осы не бойынша қанеге сен сонша бір житке бой не қылып отырсаң үш бөлмеге неше қалтадай жетіп қалады орташа үш бөлмеге где то бір үлкен комнатаға бес қалтадай кетіп қалу керек жетіге үш жарым ба еді ғой жетіге үш жарым бес қалтадай төрдегі кішкентай жайына бір үш қалта шамасы жетіп қалады үш қалта шамасы иә кірген жеріне бірақ жетке ғой қолайлы емес шығар деп ойлаймын сол мен де өзім түсіп кірген жерге ұлыма қолайлыдай көрмей жатырмын мен де не себебі кеш барда ол жерде кеш болғаннан кейін опасный болады онда тек ол жерге свет шығарып екі комнатаға жетке ғой қылып жіберейік иә сол онда мен де ана кірген жерде көрген болсам бір глатлар жатырыпты соның орнына бір грунтовкалар жатырыпты да ротмонтлар соны әкелсем соны не қылсам глат қылып алмастырып алып кетсек сол жерде онда бір кірген жерде онда демек свет шығарып жібереміз онда ана екі бөлмені жаңағыдай қылайық иә енді залынікітай бір дизайн істеп шығару керек та басқаша өзгеріс кіртейік дейсіз ғой бір свет қылмай дизайн істеп төргі бетті киіп алғанмын сол затты істесек пе екен дегенмін ғой қандай қылып мысалы үшін мына ютубтан көру керек енді жақсылап тұр енді көріп жатсам ба көрсін не екен да андай ершиір екен да бір однотонный нормальный планеталар болса деп міне мысалы үшін мына сызып қойыпсың ғой сол соған не қылып бұнан асты беті басқа свет мына үсті беті басқа свет асты беті басқа свет қылып ортадан деп мына ортаны басқа свет екі шеттікі қарақалпақстанның байрағын шығаруға бола ма болады енді ол енді сондай светте қиын дейсіз иә қиын емес сол светтің обойы болса шығады ғой иә сол өздерімізге қиыластырмайық мынау мысалы үшін айтып отқаным жақсы вариант екен мына вариант ұнады маған мынау екі жақ екі түрлісін иә залға кіріп келгенде тіпті басқашалау болып тұрған бірдей болып тұрмаса деп айтқан ол да болады көру керек астан енді
Adamlardan volasıp kuru koptuk da spesialistlerine. Aha. Şimdi o spesialistler... Bize durduğun da spesialistler kim? Biz artık olup yatırdık. Hazır elbette dostlar. Sonra bir gezeri... Kelsetincilerde de kelsetincilerde bir hazırlığın warning yapıp kaladı. Hazırlığı hiçbir şey veremeyin dostlar. Maske aşağı tüsünü üzülmeyinler. Biz yengil tabiat ekendi. Sol... Onda... Dakilese... Selamun aleyküm. Dostlar her türlü var. Kuru batırımız... Nandayağıp... Törg isteyen ama o... Yek türlü svet çürp getirmekin. Ya bir de... Kalmanatlarımız... Nandayağıp... Törg bitin üstündeyağıp... Yek svet kılsak begin de vadıp... Tağı da bir ideyege vadıp... Paloski tastayıp... Nandayağılıp de vadıp da... Azanda özgesi kırtık dedin. Şimdi... Көрөмүз Кудай кылса. Энди бир ажайып бир эмне кылабыз? Чечимге келебиз. Ундан кийин муну силерге истеп көрсөткөндөн кийин машине бир эмне чыгат? Идея чыгат. Сол. Онда достор карап барууду жаздырмайсыз. Кудай кылса карап барарым. Азыр буну бул жерден чыгып алып бир манзилдерге барабыз. Аманаттар бар эди. Кудай кылса бирге бир эки кожолуктан кабар алабыз достор. Bugün hiç kandı obyektin basına varılmaydı. Sol. Bizdin zal 6'a 10'a 2'de 80. 2'de 85 bedi sonunda yedi. Büyüklüğü 2'de 80 başı var ya büyüklüğü. O 2'de 80 alas basam o büyüklüğü de. 20 kvadratta. Aynı kapını atmışsa bulup. Gidelim 4 kvadratta yedi. Gidelim. Залга 5 калта кетип калат. Салгын залдын өзүнө 5 калта кетет, я. Энди мына оюнда грубый расчёт мына жактагысы не? Мына кичинекей. А, кичинекей бөлмөгө. Кичинекей бөлмө. Эми 3 калта кетер, я? 3 калта. Энди мына общий сонда демек 8 калтадай жетип калат экен да, о. Болду, Кудай кылса, анда достор, биз 8 калта жетке абойдун несин алабыз. Одан кийин тагы да незелер керек болот го. Қосымша керек, қосымша. Клей. Клей. Ана киш анада болса, бұл Қалмұрат ініміз бізге анада уақытынан бұрын мынадай заттарды әкеп тастаған еді. 3 бөлмеге де Алла разы болсын. 3 бөлмесіне де алып қойғанбыз бұдан. Әкеп берген еді. Енді мына ініміз айтып отыр, Талғат енді малярка жағына азғанда тағы да жәрдем болсын деп отырыпты. Ана жетке абойдың қалтасынан Құдай қаласа өзінің үйге бір бер алғанша не беремен дейді. Жаңағыдай жетке абой қалтасына. Сонда рахмет баршамызға. Баршамызға Аллаһтың өзі разы болсын. Достар, міне. Охо. Абойларым бар екен дейді. Онда қалмады. Демек түсінікті болды. Тек онда жаңағыдай инструменттердің бәрі бар шығар, иә? Ұстау мәселесін не қыламыз? Ұстау сайтып қасқа бір адам беріп. Өзіміз жақсы істейміз ба? Мен сенің қасыңда жүремін? Істеуге болады ма? Қиын зат емес. Болмаса бір достарымыз бар ғой, малярка жақтан жәрдем беремін деген. Залды бір күнде шығып кетуге болады ғой. Құдай қаласа ана екіншісін көп болса бір екі күн жүреміз десе, иә? Онда Құдай қаласа ал онда ертеңнен бастаймыз ба жұмысты? Болды онда. Ал достар, Қалмұрат інімізбен келісіп алдық. Құдай қаласа жұмыс ертеңнен басталады. Бүгін негізі ініміз жұмысты ашып отқан жоқ екен. Бүгін зияраттан кейін демаламыз ба деп неғылған еді. Бірақ сонда да келіп бірге сөйлесіп алайық деп міне жұмыс орнына келіп алған екен. Рахмет інімізге, Алла разы болсын. Достар, хақына бір дұға қылып қойыңлар, иншалла жұмыстары рауждансын. Онда достар, біз кейінгі мәнзілге жүреміз. Бұл жердегі затлардың бәрін ойласып алдық, сөйлесіп алдық. Міне, Құдай қаласа, ертеңнен бастап жұмыс бастайтын болып жатырмыз. Енді аз біздің баратын мәнзіліміз бір екі қожалыққа барғым келіп отырды. Бір азғантай бір қаржылай жақтан бір азғантай жәрдем берсем деп, сол қазір қайда барамыз, не қыламыз, оны видеодағымда өзіңіз көріп бара берің. Құдай қаласа, сіздермен біргелікке біреу емес екі қожалықтан хабар аламыз. Oh,
келдик. Мине Азим апа деген өзүмдүн бир ачапам бар эди. Кашаандырам суу жерге бир келген эдик. Азык авкаттар берип, жардам бергим келсе Азим апага жардам бергим келет деген себеби бул ачапамыздын ажайып балдары бар, перзенттери бар эди. Мектеп жасында окуй турган. Энди киеви Казакстанда жүрүп, өмүрдө көз жумады. Буласы апамызга бир азгандай жардам пулу бар эди. Бакытка каршы азыркы убакта Казакстанга кетип калган экен азыр. Бар эскилерин көрдүм, ашып карасам болуп турган экен. Коңшулардан сурасам, коңшулар айтып атты, "О, Казакстанга кетип калды го, балам" деп атты. Эй, мейли энди. Сол энди балдарын жүдөй эм жакшы тааныйман. Эгер видеоларымды бир калдырмай көрүп барып аткан болсоңуздар, биз силерге айткан эдим, бир өзүм кандай чектенген болсо да, болуна карамастан перзентлери сол баарыңлар балдарым сол мына атаң үйүнө жардам бергиңдер, жаныңызга савап болады деп баласын кызметке жиберет. Бая фундамент куюлуп аткан убакта атамыздын үйүнө тагы да он кошумча, "Но менин 100 000 сом пулум ажагаңызга бериң" деп 100 000 сом берип жиберген эди. Сол кезде "Жакшы, менен бир силердин сиз беттен кабар аламан" деген эдим. Мен келген эдим, Казакстанга кетип үлгүргөн экен. Сол энди мен эмне айткым келип отурду достор, бу апамызга жаңы аманатты беремиз десем кеткен, энди анан балдарын табамыз. Балдары Кудай каалесе узакта эмес экен, балдарын таштап кеткен экен ошол жакка, мектеп жасындагы балдар. Энди биз бере турган аманатымды азыр балдарына апарып беремиз Кудай каалесе. Азыр адрестерин баарын сурадым. Сол достор, энди мен эмне айткым келет достор, караң, алдым сураган эдим, сизде кандай башкала бабатырбы деп сураган эдим да, үй маселеси боюнча деди да, үйдүн сал кысыламы, үйдүн жагдайы мынау деп артында көрүп турганыңыздай, фундаменттери эч калмаган, үйдүн жагдайы сол дарежеде чарчаган, энди айтар сөз жок. Энди анан бирок көчсүмөсүнө карап уже жай салууга даярлап уже конструкторден жакшы кылып койгон экен. Энди мен бул жерде мен атамыздын үйдөн кийин эгер проект алсам ушу үйгө бир салып берсем бе деп бир ниет кылып эдим го. Энди азыр мен эртең проект ала албайтын чыгармада соо деп видео койгон максат, анан дагы да блогерлер мисалы үчүн өстө жүргөн блогерлер, райондон көрөмен, жай көрөмен деп аткандар болсо, мен силерге маслихат берген болор эдим. Ушул ушул кожолукка жардам берсеңиздер эгерде, иншалла мен өзүм ойлоом жаннаттан касырлер курасылар. Себеби жардам берип аткан адамдын жүзүнө карасаң, бир ийманы жүзүнө чыгып атат. Сөзүнө баккан шаршаган жайдын акыбалы энди сол дарежеде чарчаган досам су биринчи келип сизге айтып жатам. Энди мында бул жерде бул жерге келип отурганбыз, эч кандай не жок, толук жок. Азыр барабыз перзенттин үйүнө, перзенттин барабыз элибизге. Азыр берген аманатты балдарына тапшырабыз достор. Жүрүм мында азиз достор, элдеримди табдым. Мине манзилет сурасып келдик. Элерим калайсыңар? Ден саламатсыңарбы? Аман эсен. Ассалому алейкум. Элерим, бир сондай билсем болот, аптада айтуу бир күндө көрүшүп турмасаң, айтуу тез тезден көрүшүп турабыз, жумаларга чыгып турады. Сондай. Сол азыр аз бир мин. Азантай жерден пулум бар эди. Сол энди билмедим энди бул. Жакшы инсан бар да, атымды айтпа деди, башка кылма деди, өзүң кимге берүүдү өзүң жүдө бар, жакшы билесең деген эди. 500 000 сом пул силерге, Кудай каалесе мине окууга барасылар, башка эмне кыласылар, керек эмес ат болмайды го. Кудай каалесе керек заттарыңызды жумсап, деме дейт, мектептерде бийлерди алып жүрө берең, жакшыбы? Сондай. Сондай. Жакшы. Мында биз достор экинчи маанилүүлүккө барабыз. Энди достор,
Ama hatta birden de, Allah kelesi bir niyet kılgan balar edmesi, annelerim özüme bir, özüme tuzkan da yapan annelerim, bir Allah kelesi gelecekte bir, son da bir azamat bu yetiş. Allah kelesi, hamus, cumsanızda, okullarınızda avam ettiler. Özelinize karab cürüm, sağ ol onlar. Ama eğer birim yok onlar kanalda bir ekağı sözünüz olsa, aitsanız olur. Size rahmet, Allah razı olsun, bergen ihsanlarınız. Деген ағаларыма рахмет, ақшалар көбейгей. Алла разы болсын бәріңізге. Яқсы, қалада жүреміз, өзіңізге қарап жүрміз. Болат ағажан. Оның мұғасың кім сенің? Талғат менің атым. Кеулімжай. Болады, яқсы, сіздің атыңызды білемін Кеулімжай. Алдын дұрсуда істедіңіз. Сіз туралы мағлұматты білеміз. Болат аға мұнда. Біз ikinci mənzilge geldik. Eğer köyüm olsanız da videonu biz bu jürge bize aldın kelgen edik. Az jürmür. Yardımınızda bolsa Telegram grubamızda bizim müracaat kılgan edi. Sol hazır ki vaqtda biz sadece jağdaylarımız bir yaxşı bolup turgan joq deb. Bu aşağımıza aldın kelgen edik. Sol mana kirgen jerde azantay maşqala bolup atıp turdu. Endi biz sizge usta jağınan üyimizde remont kılıp bere almasak da bir azantay sizge jardim bolum bar edi. Bir ama bir jaqsa insanlar mağan azantay bir qiynalgan qojalıklarga berilseng deb bir azantay kelgen edi. Aqsa bergen edi. 500 сомдан сізге ақша ешкімге жетпейді білемін енді аз болса да көптей көресіз бір кем сұқтыңызға бір неңізге бір болады ғой адамның бір мына жерге істетемін ау дейтін сондай бір жерге істетесіз ашпа сол міне екінші мәнзілге де келдік достар міне әжібамыздан ахуалынан хабар алып міне аллахтан сұраған дедіңіз ашпа хабар алып міне сондай қолымыздан келгенше жәрдем беруге әрекет етеміз міне қайсыңдар бір дуаңыз қабыл болған шығар бір алла тағала есіткен шығар міне бір барғым келді кімдерге сондай бір әжепам сразу ұсынған бар бымызда қожалықтар көп сол әжепама келгім келе берді да ұсынған берейінші деп міне алла тағала тілегін қабыл қылған шығар бір дуасын есіткен шығар міне әжепамызға беріп енді бір мұнда әжепа рахмет сізге Başımızdan Allah Teala razı olsun. Biz kelemiz elbette Allah'tan kalevimen kelemiz de dostlar. Demalımızdan Allah'tan kalevimen demalamız. Onun için biz bu jürge kelip oturgan ekemiz. Qaysıdır bir kılığınızı, adetinizi Allah Teala jaqsı köretin çıkar. Ve sizge kelip oturunuz qojalığınızga. Bolat onda biz jüremiz. Qoldan kelgenche hareket etemiz. Endi tağı da bir keluge Xuday xalese. Bolat aytıyor. 3 perzenti var. Tağı da ömür joldasy var endi bırak. Сонда да білсем болады ағыр ауыр жағдайда болам инвалид екен көзі ондай көрмеймін деген болады онда апажан жақсы аман болыңыз сау болыңыз онда біз жүреміз рахмет берген ағаларымыз апаларымызға да рахмет сау болсын табыстары мол болсын рахмет біздер де шаңырақтарды қуантып жатырсыңдар алла қуантсын иншалла алла разы болсын берген адамдарға Hapslar mol olsun. Allah kuansın onların şağırıklarına da Allah razı olsun şağırıklarına da sonra bakıp değil mi? Sizlerce de rahmet, bereket dağım. Basta dediğim sizi almayayım atırmam. Kuanşım şeksiz. Menden kaçmasa da Allah'dan kaçsın. Üç verdiğimde kaçar. Жұмақлаймыз міне
Dahilisi kızgın çıkmışsa yirteng boladı atamızın üyün. Niyet kılgan zatların her bizimle verildi. Haber alacağı, haber alındı. Şimdi dostlar, sizlerin yirteng videoda görüşürüz dostlar. Üzerinizde karan, sağ salamat bulunlar.